Sino swbainai hwnma kok khna kha de norok? Ha ni bwsarokno twrwk twrwk wansugwi sokomornani phaisingo siwo de norok? Kwbangma omo hai yapri sejagwi bising bising raida swnamjagwi tongo, sawi de man? Chini uklogo kwbangma planning choliwi tongo. Ang o kok haino ereng ereng saya. Tini hai salo chirikhogwino sajagwi tongo, ADC no swbai rwjaknani banta tei jottoni bagwi khulogwi rwjaknani nango. রাজ্যের জাতি জনজাতিদের স্বার্থে টিটিএডিসি অর্থাৎ ত্রিপুরা উপজাতি এলাকা স্বশাসিত জেলা পরিষদ অবিলম্বে ভেঙে দেওয়া দরকার। এমনই বিস্ফোরক দাবি করলেন রাজ্যের তরুণ রাজনৈতিক বিশ্লেষক তথা ত্রিপুরার ইতিহাস ও অর্থনীতি গবেষক ননীগোপাল দেবনাথ। Hinkhe nugwino mankha na a video clip rogo ADC no swbai rwjakna nango hwnwi samani kok rok. এমনই বিস্ফোরক দাবি করলেন রাজ্যের তরুণ রাজনৈতিক বিশ্লেষক তথা ত্রিপুরার ইতিহাস ও অর্থনীতি গবেষক ননীগোপাল দেবনাথ। Hinkhe nugwino mankha na a video clip rogo ADC no swbai rwjakna nango hwnwi samani kok rok. Khoroksa sao, অবিলম্বে এডিসি বাতিল করতে সমস্ত ত্রিপুরার বাঙালি দলে দলে আমরা বাঙালিতে যোগ দিন। আমরা বাঙালি জিন্দাবাদ, বাঙালি ঐক্য জিন্দাবাদ, বেঙ্গল টাইগার জিন্দাবাদ। Tei khoroksa sao, একই রাজ্যে দুই আইন কেন, এডিসি ভেঙে দেওয়া হোক। ADC le chini kungbararokni simi se, hinkhe borok tamni ADC no swbainani chaitogwi tong? Abo belai krima swngsa, norok wansuk thai. Abo simi ya, amo hai wansukmung no chajaknai rokbo masa mangnwi ya, hajar hajar eba sai sai borok rokno nukjago. Tak lai thangjak sal kisisa swkango bo hasteni montri okrani khugo bo chirik chirigwi samani nukjago, ADC no jottoni bagwi khulogwi eba phiyogwi ronai hwnmani kokrok. আমরা বলবো, চলো এডিসি, এডিসি যখন আমরা আমাদের দখলে আসবে, একটা উন্নত মানের একটা এডিসি আমরা তৈরি করব। সেখানে থাকবে না কোনো বিভেদ, না জাতি, জনজাতি, মণিপুরী, না সংখ্যালঘু, সবার জন্য এডিসি, সবার জন্য ADC. Aboni loge loge no Bisramganj ADC area no khobwi Nagar Panchayat snamjakma rokbo chwng phang phang no nugwi mankha. Tomungno omo hai rokno Tiprasa eba o hani bwsarok saimanya hinkhe chini chwrairokni thinang boro sogwino abono chwng jottono wansukthai kwlaio. Ang tabuk norokno swngna muchungo, norokni chwrairokni thinang bwswk khe phalnai norok? Dui tin botol chuak, nok khungsa, khithai khungsa, mairung bosta thaisa eba 3-4 hajar rang. Tini kisisuk rangni mari bai norokni vote no painai, phiya khwna hinkhe no norokno sokomornani chaitoknai, wansuk naidi Tiprasarok. Abo bwswk kirima swngsa. Tabukni TTAADC chongbari o chwng swmai tanglaiwano je chini vote paini phainai, bono le chwng jeswk phano vote rwlailiya hwnwi. Chini dopha tei chini chwrairokni thinangno chwng jeswk phano phalliya. Kwbwino chonglainai, kahamno chonglainai, chini yaksini value no chwng kaham samungo phwnanglainai. Hambai.